Чилимдін районса Мӧскашорысь кадет-поисковикъяс аддзисны Псков обласьтысь усьӧм красноармеечӧс да сылысь медальон. Татшӧмыс зэв гежӧда овлӧ. Та вӧлӧма Ленинград обласьтын чужлӧм Юнтю Анатолий Еремеевич. Ӧні корсьысян отрядлӧн боечьяс кӧсйӧны йитчыны сылӧн рӧдвужыскӧд. Псковсянь юӧртас Анастасия Тюрнина. Псков обласьт Выбуты погост. Тані ю берегын гуалӧма Россияса Герой, гвардиялӧн подполковник Иван Поздеевӧс. Сійӧ пӧгибнитіс кольӧм вося июль 27-ӧд лунӧ снайперлӧн пуляысь. Во мысти татчӧ воисны кадетъяс чужан Мӧскашорса школаысь, мед пуктыны шойна вылӧ дзоридзьяс. Правое колено преклонить. Комиысь том йӧз пырӧдчӧны тані память вахтаӧ. Медальон чилимдінсаяс аддзисны корсьысьӧмлӧн медводдза лунъясӧ. Ним, ов да чужан во позис бура лыддьыны. Только мы залезли в коп, только мы начали раскрывать первые останки, и мы нашли медальон. Ми сӧмын на заводитім корсьысьны, кыским колясъяс и аддзим медальон. Куим воӧн менам медводдза медальон, и сійӧс бура позис лыддьыны. Тайӧ Анатолий Ефремович Юнцев. 1919-ӧд воын чужлӧма, Ленинградысь. Фронт вылӧ босьтлӧмаӧсь 1943-ӧд воӧ. Недыр служитӧма. Татчӧ гуалӧмаӧсь госпитальысь. 43-ӧд — 44-ӧд воясӧ. Тайӧ память вахта братскӧй шӧринысь кыпӧдісны 90 красноармеечӧс. Сюрис кык медальон. Лыддьыны позьӧ сӧмын ӧтиӧс. Ӧні мунӧ рӧдвуж корсьӧм кузя ыджыд удж. Анастасия Тюрнина, Дарья Вологжанина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Псков.